Takbo sa kabila, Bap. Mamaya, tapos. Alis kayo? Sige, alis na siya. Bukas na lang siya ulit. Go! Good, Bap. Kabila, balik. Go, Bap, kabila. Good, Bap. Push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo, Bap. Go, takbo. Go. Ainis, taas. Go. Good. Go, kabila. Nice shot. Kabila, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo na. Go. Yan, go. O, kabila, takbo na. O, tira kagad, tira. Good. Tulungan nyo. O, kabila. Bon, tabi dyan, Bon. Good. O. Jumping jack. O, kabila. O, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Okay. Next. O, takbo doon sa kabila. Jump shot ka agad, walang dribble. Oh. Good. Oh, go. Takbo. Oh, push up. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Takbo doon sa kabila, ha. Go! Lalakad lang. Oh. Uy, sa gitna. Anong titira? Mamaya na, Nog. Mamaya na. Takbo, kabila. Dito. Diyan ka na nang galing, eh. Oh. Walang dribble. Go. Talon. Walang dribble. Hindi ko pa sinasabi. Sige, talon. O, kabila. O, saan ka pupunta? Ay, sinasabi ko sa'yo, hindi ka nakikinig, eh. Ang kulit nito, dito. Push up 5. Baba mo. Ibaba mo. 1. Baba mo, go. O, tuhod, ano? Bilis. Katawan, ibaba mo. Okay, sige pa. Go, no, kabila. Good. Taas mo pa, Nog. Go. Nice shot. Go! Oh, sablay. Oy, ano? Ibaba mo yan. Dalawa.
Dalawa pa lang. Tatlo. Apat. 5. Unog, takbo. Ulit. Oh, kabila. Nice one. Oh, go. Hindi. Good. Good, takbo. Dito, kabila. Baby, sakit daw pa niya, Wi. Pwede mo siya, patos mo naman. Tignan mo muna yung paa mo dun. Jump. Good. Takbo, takbo, takbo. Takbo. Oh, push up, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Go, Dambo. Baba. Dito na yan. Sige, ang ganda ko sinasabing ano. Sige, diretso. Sige. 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 Go, takbo. Fake, fake, fake. Doon sa account. No? Balik. Good. Oh, Ainis. Taas. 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 Oh, kabila. Fake, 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 fake. Ba, fake lang yun. Mamaya mo na ipasa. O, go. Ba, pag nakapag-fake, tsaka may papasa. Talo na, jump. Oy, baba mo yung kamay mo. Go, kabila, takbo. Fake muna. O, balik. Yan, Bab, tsaka may papasa. Good, oh. Oy, push up. Oy, may push up pa yan. Oy, miss. Oy, may isa pa yan, ha? Tatalon pa kayo. Yung pinakauli, tatalon pa. May jump pa yan. Jump, tatalon. Yung papabutin dito sa dibdib. Oh, ganyan. Go. Bab, hindi pa nakakapag-fake, Bab, eh. Okay, isa pa, isa pa. Jumbo, angat, talon. Oy, taas mo, Kel, ganito. Ganun. Talon. 3, 4, 5. Bodo sa kabila. Fake. Oy, niya ng ano? Burger. O, Bab, ikaw na ba? Bibili mo sa akin sa food. Kaya ko naman sabahin. Uy, malis ka dyan, Kel. Pinangwari yung kamay ko. Hirapan ako mag-push up. Gay, gay, gay. Go, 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 go. Good. Fake. Ay, fake. Fake tayo. Good. Andre, yun doon, sa gitna. Ainis. Yung kamay. Kamay niya. Go! Or tapos makikita ito. Kaya mo kumamoy ng burger. Nice shot. Kawi, pamoy mo muna ng burger mo. Go, kabila, kabila, kabila. Dapat pinamoy mo yung kinakain mo kanina. Oo nga. Gagi masarap kumain pagtapos mag-practice. Good. Oh, di ba may kumain? Oh, push up, Dre. Push up. Push up, push up, push up, push up, push up, push up. Push up, go. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Dre, kabila. Okay, sino sa'yo ganon? Oo, ganon. Oh, jump, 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 jump na, jump na, jump na sa... 5 lang, 5 lang, 5 lang, 5 lang. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo, kabila. 50. Bap. Ayan, ano yan? Kada isang tao, papalitan mo ng video. Go, Bap, takbo. Nice fake. Nice shot. Go. Go, takbo. Ay, sinabi ko sa Bab. akin nung nakaraan, di ba? Ano, mahina yung ano ko. Yung doon sa Go. kapitya. Wala. Sabi mo mahina. Wala ako sinasabi mahina. Go, Bap, Bap, go, Bap, Bap. Pabayaan mo yan, Bap. Go, push up, 5. Ge, sunto ka hakin. Takbo, Bap, takbo na. Kabila, kabila. Lele. Ayoko nga. Oo nga pa.
Bap, talon, bap. May talon pa 5. Talon, talon. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo! Kabila. Hindi. Lalagyan ka. Sige. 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 Uy. Uy, game. Game. Uy, game na. Ano? Sige. O, go, takbo na. Takbo na dun, sa kabila. Fake. Oh. Oy, mali. Taas. Walang titigil, taas. Ulit, taas. Bahala ka, sige, mahirapan ka lalo sa ginagawa mo. Go, takbo. Good, oh, kabila. Oh, talon, jump. Oy, ayusin mo. Ano ka, dancer? Hindi na gumagalaw pa mo. Go. Walang ipinasok, di ba? Go. Ano, push up. Oy, taas mo yan. Bilis. 2. Ano? Push up. 3. 4. 5. Takbo. Takbo mo na. Di ba kung takbo? Takbo na. Oh, ano pa talon? 10. Oy, may talon pa yan, yung pinakauli. Oy, taas, 2 tuhod. Taas, 2 tuhod.